Նոր մէկ համարը։ Բարեւ քոյրեր, բարի եկաք, thank you, Պայծառ քոյր։ Այս անձրեւոտ օրուան մեզի հաւաքեցիր նորէն, շնորհակալ ենք։ Արեւ ալ ըլլայ, անձրեւ ալ ըլլայ, Տէրոջմէ կ'ընդունինք։ Ինչ որ երեք օր արեւոտ օրեր ունեցանք, բայց փառք Աստծո անձրեւին համար ալ։ Ուրեմն կը շարունակենք Յիսուսի հրաշքները, եւ պիտի զարմանաք, որ տակաւին տարբեր անկիւններ հրաշքներ կայ, որ չենք խօսած։ Եւ այս հրաշքը դարձեալ յիշուած է երեք աւետարաններու մէջ՝ Մատթէոս, Մարկոս եւ Ղուկաս։ Մատթէոս 17:4-էն 20, 14-էն 20, Մարկոս 9, 4-էն 29, 14-էն 29 եւ Ղուկաս 9, 37-էն 42։ Ասի հրաշքն է, որ Յիսուս կատարեց այդ տղուն, որ պիղծ ոգի ունէր իր մէջը։ Պիղծ ոգի ունեցող տղուն բժշկութեան հրաշքն է։ Եւ գիտէք, միշտ երբ որ մենք հրաշքի մը կը նայինք, կը նայինք, որ ճիշդ անկէց առաջ ինչ եղաւ, Յիսուս ուր էր, շատ կարեւոր է այդ ժամանակագրական բանը գիտնալ, կամ Յիսուսի աշխարհագրական տեղը ուր որ էր, ասոնք կարեւոր է գիտնալը։ Ուրեմն Ղուկասն է, որ միայն կ'ըսէ, որ Յիսուս ուրտեղէն եկաւ ճիշդ աս հրաշքը չըրած, ատոր համար Նեկտար քոյր հաճիս Ղուկաս 9:37 եթէ կարդաս։ Հետեւեալ օրը, երբ անոնք լեռնէն վար իջան, շատ ժողովուրդ անոր դէմ ելաւ։ Ժողովուրդին մէջէն մարդ մը աղաղակեց ու ըսաւ. Okay, շնորհակալ եմ, միայն ատքան կ'ուզեմ։ Ուրտեղէն եկան ուրեմն։ Լեռնէն իջան։ Լեռնէն։ Լեռը ի՞նչ կ'ընէր կոր Յիսուս։ Այո։ Այլակերպութեան։ Ճիշդ այլակերպութեան լեռն էր, որ հետը առած էր երեք աշակերտները՝ Պետրոսը, Յովհաննէսը եւ Յակոբոսը։ Չենք գիտեր որքան լեռը կեցան, հոն տեղը Պետրոսը ուզեց, որ խրճիթ շինեն, շատ սիրեց այդ մթնոլորտը, բայց կարելի չէ, որ մենք միայն լեռան վրայ ապրինք, ձոր իջնել ալ կայ, եւ Յիսուս, երբ որ լեռնէն կ'իջնայ, ճիշդ ասիկա կը պատահի, եւ հիմա Մարկոս 9-րդ գլուխը բացած ենք, չէ՞։ 10-րդ համարը, եթէ Սեդա քոյր կարդաս, 9:13, Մարկոս։ Այո։ Աշակերտներուն քովը գալով, տեսաւ շատ ժողովուրդ, անոնց բոլորտիքը եւ դպիրներ, ու վիճաբանութիւն կ'ընէին անոնց հետ։ Շնորհակալ եմ։ Յիսուս ուրեմն լեռնէն վար իջաւ, Ղուկասը ատիկա կ'ըսէ կոր, երբ որ իջաւ, աշակերտներուն քով պիտի գայ, ո՞ր աշակերտները, ինը հատը որ վարը մնացին, երեք հատը հետն էին, չէ՞, 12 աշակերտ ունի, ինը հատը որ վարն են, անոնց քով պիտի գայ, եւ անշուշտ Յիսուս ուր որ պիտի գայ, ժողովուրդ կայ, բայց միայն ատիկա չէ, դպիրներն ալ կան, եւ ի՞նչ կ'ընեն կոր դպիրները, վիճաբանութիւն կ'ընէին։ Եւ յաջորդ համարն ալ կարդա, 14։ Բոլոր ժողովուրդը, երբ տեսան զանիկա, խիստ զարմացան ու առաջ վազելով բարեւ կու տային անոր։ Այո, ուրեմն ժողովուրդը հիմա Յիսուսի քով եկաւ եւ ամբոխ կայ, աշակերտները կան, դպիրները կան եւ վիճաբանութիւն կ'ըլլայ կոր։ Ետքը, բայց մէկը եկաւ։ Յաջորդ համար, եթէ Ժաքլին դուն կարդաս, 15 եւ 16։ Յիսուս հարցուց դպիրներուն. «Ի՞նչ վիճաբանութիւն կ'ընէիք անոնց հետ»։ Ժողովուրդէն մէկը պատասխան տալով ըսաւ. «Վարդապետ, իմ որդիս քեզի բերի, որ համր ոգի ունի»։ Okay, յաջորդն ալ կարդա։ Ուր որ անոր հասնի, զանիկա գետինը կը զարնէ, ան ալ կը փրփրի եւ իր ակռաները կը կրծտէ ու կը ցամքի։ Եւ։ Քու աշակերտներուդ բերի, որ զանիկա հանեն ու չկրցան։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, ինքզինքնիս պատկերացնենք, որ մենք հոն ենք, Յիսուս լեռնէն վար իջաւ, աշակերտները կան, մենք ամբոխին մէջն ենք, սեպենք թէ, դպիրները կան եւ վիճաբանութիւն կ'ըլլայ կոր։ Եւ անշուշտ աս բոլորը վիճաբանութիւնը կը կենայ, երբ որ Յիսուս կու գայ։ Յիսուս գալուն պէս կը հարցնէ. «Ի՞նչ վիճաբանութիւն կ'ընէիք»։ Եւ գիտէք, հիմա դպիրները չէ որ իրենք Սուրբ Գիրքը լաւ գիտէին, այսինքն օրէնքը, Հին Կտակարանը, Հնգամատեանը լաւ գիտէին, գոց կը սորվէին, կ'ընդօրինակէին, չէ։ Քանի որ լաւ գիտէին Սուրբ Գիրքը, ինքզինքնին աշակերտներուն հետ բաղդատելով, նիւթ մը պիտի գտնեն, որ վիճաբանին, մանաւանդ Յիսուսի վրայ պիտի յարձակին, սխալ մը պիտի գտնեն։ Եւ բայց անշուշտ ժողովուրդն ալ մտիկ կ'ընէ, որ այլայլած, բայց Յիսուսի տեսածուն պէս կու գան կը խոնարհին եւ կը զարմանան, որ Յիսուս հոն է, եւ Յիսուս կը հարցնէ, որ ինչ վիճաբանութիւն կ'ընէք, եւ մարդը կու գայ, մարդ մը կը խօսի։ Փոխանակ աշակերտները խօսելու Յիսուսի հարցումին չեն պատասխաներ, դպիրները չեն պատասխաներ, ժողովուրդը չի պատասխաներ, ո՞վ կը պատասխանէ։ Մարդ մը կը պատասխանէ։ Եւ աս մարդը կը պատասխանէ, եւ որ Ղուկասի մէջ կարդանք, Ղուկաս 9:38, եթէ կարդաս, Նեկտար քոյր։ Ժողովուրդի մէջէն մարդ մը աղաղակեց ու ըսաւ. «Վարդապետ, կ'աղաչեմ քեզի, նայէ իմ որդիիս, քանզի իմ մէկ հատիկս է»։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն աս մարդը կ'աղաչեմ, վարդապետ, Յիսուսի շիտակ ձեւով մօտեցաւ, գիտէք, վարդապետ, այսինքն դուն առաջնորդ ես, դուն ուսուցիչ ես, դուն մեծ մէկն ես, եւ կ'աղաչեմ։ Արդէն այդ աղաչանքը իր աղօթքի կամ խոնարհութեան հոգին կը տեսնենք իր մէջը։ Ետքը մէկ հատիկս։ Միայն Ղուկասն է, որ մէկ հատիկը կ'ըսէ որ։ Այսինքն երեւակայեցէք, որ Յիսուս Աստուծոյ մէկ հատիկն է, լեռնէն վար իջաւ, հոս ալ մարդուն մէկ հատիկը կայ, որ ցաւի մէջ է, վտանգի մէջ է կամ բռնուածութեան մէջ է։ Եւ համր ոգի ունի, կ'ըսէ, Մարկոսի մէջ կ'ըսէ համր ոգի ունի։ Մատթէոսը կ'ըսէ լուսնոտ է, այսինքն անգլերէնով epileptic կ'ըսեն։ Epilepsy ունեցողները ասանկ seizure կ'ունենան, կը ցնցուին, գիտես, կ'այլայլին, ասիկա ֆիզիքական դժուարութիւն է, բայց աս տղունը միայն ֆիզիքական չէր, հոգեկան ալ կար վրան։ Քանի որ, երբ որ ոգի մը կը բռնէ, ըսաւ, ինչպէս որ Ժաքլինը կարդաց, համր ոգի ունի, երբ որ իրեն բռնէ, կը կանչվռտէ, կը մանանք ըսաւ, կը ցնցէ իրեն, կը փրփրի բերանէն, այսինքն փրփուր կ'ելլէ, ակռաները կը կրճտէ, գետինը կը զարնէ, կը տանջուի, ինքզինքը կրակի մէջ կը նետէ, ջուրի մէջ կը նետէ։ Երեւակայեցէք, որ դուք աս տղուն ծնողքն էք։ Եւ քանի անգամ lifeguard-ի պէս պէտք է ազատես իրեն, եթէ կտոր մը ջուր տեսնէ, մէջը կը նետէ ինքզինքը։ Եւ դուն պէտք է ետեւէն երթաս, դուրս հանես։ Կամ եթէ կրակ տեսնէ, հոգը չէ, մէջը կ'երթայ։ Այսինքն պատկերացուցէք որպէս ծնողք աս մարդուն եւ իր կնկան չարչարանքը, տանջանքը, որուն մէջ կ'ապրի։ Եւ ետքը անշուշտ կարդանք նէ պիտի տեսնենք, որ մանկութենէն ի վեր ունի ասիկա։ Մանկութենէն ի վեր աս վիճակի մէջ ունի։ Եւ ըսաւ, որ մարդը աշակերտներուդ բերի, զանիկա չի կրցան հանել։ Եւ մանրամասնօրէն աս մարդը ամէն բաները կը բացատրէ։ Հիմա Մարկոսը, Մատթէոսը եւ Ղուկասը ատկան մանրակրկիտ չեն բացատրեր, որ աս տղուն վիճակը, բայց Մարկոսի մէջ ամէն բան հայրը ծայրէ ծայր կ'ըսէ որ, այսինքն։ Հիմա գիտէք, Յիսուս իր աշակերտներուն հեղինակութիւն տուած էր։ Երբ որ կարդանք Մարկոս 6:7, եթէ Էմմա կրնաս դուն կարդալ, Մարկոս 6 եւ 7։ Իրենց կանչեց 12-ը ու երկու-երկու ղրկեց զանոնք ու անոնց իշխանութիւն տուաւ պիղծ ոգիներուն վրայ։ Շնորհակալ եմ։ Աշակերտներուն աս իշխանութիւն տուաւ Յիսուս։ Եւ իրենք այդ իշխանութիւնը առին գացին, տեղ մըն ալ ըսին, որ եկան, Տէր, ըսին, actually Ղուկաս 10:17-ն է, Նեկտար քոյր դուն կարդա ատիկա, քանի Ղուկասը բացեր ես։ 72 աշակերտները դարձան ուրախութեամբ ու ըսին. «Տէր, քու անունովդ դեւերն ալ մեզի կը հնազանդին»։ Ուրեմն դեւերը կը հնազանդին, բայց ինչո՞ւ հիմա չեն կրցած հնազանդիլ։ Հաւանաբար դպիրներուն վիճաբանութիւնը աս էր, հետեւնին աշակերտներուն հետ, որ դուք եթէ կրցեր էք ուրիշ ատեն դեւ հանել, հիմա ինչո՞ւ չէք կրնար, որ ուրեմն ի՞նչ եղաւ ձեզի։ Ձեւով մը, աս ինը աշակերտներն են, օքէյ, երեք հատ արդէն Յիսուսի հետ լեռն էին։ Աս աշակերտներուն բանը կը տեսնենք, իրենց այդ զօրութեան տկարացումը կը տեսնենք, հաւատքի պակասը կը տեսնենք ձեւով մը։ Եւ մինչ այդ, որ դպիրները եւ աշակերտները վիճաբանութիւն կ'ընեն, որ աստեղ հայր մը կայ, որ կը չարչարուի, որ գիտէք, քոյրեր, շատ ատեն մենք ալ մարդոց հետ վիճաբանութիւններու կը բռնուինք, ամբոխներու մէջ անձինք կան, որ կը տառապին, որ ատի նոյնիսկ եկեղեցիի մէջ կրնայ ըլլալ։ Մարդիկ կրնան իրարու հետ հարց ունենալ, եւ այդ հարցը կը մեծնայ, վիճաբանութիւն կ'ըլլայ, ըսի ըսաւ կ'ըլլայ, աս ան կ'ըլլայ, անդին մէկը կայ, որ լուռ-լուռ կը տառապի կոր։ Մենք որքան գիտակից ենք, որքան կը տեսնենք, դպիրներուն հոգն էր աս հայրը, ժողովուրդին հոգն էր աս հայրը, հաւանաբար կը տեսնէին որ աս տղան որ ինչպէս կը փրփրի, ինքզինքը կը նետէ, կը տանջուի, կը զգուշանային ալ, թերեւս իրենց զաւակներուն ալ հեռու կը պահէին, որ չի յարաբերի աս տղուն հետ, չէ՞։ Ես ըլլայի անանկ պիտի ընէի, մի մօտենար, քեզի կը ցաւցնէ, բան մը պիտի ըսէի անանկ թերեւս։ Եւ անշուշտ աս բոլորը Յիսուս երբ որ տեսաւ, հիմա պատասխան տուաւ։ 18-րդ համարը Սեդա կարդա հաճիս։ Մարկոս 9:18-ը։ Պատասխան տուաւ անոնց ու ըսաւ. «Ով անհաւատ ազգ, մինչեւ ե՞րբ ձեզի հետ պիտի ըլլամ, մինչեւ ե՞րբ ձեզի պիտի համբերեմ, ինծի բերէք զանիկա»։ Այո, Յիսուս ուրեմն հոստեղը ով անհաւատ ազգ կ'ըսէ։ Որո՞ւն ըսաւ կը խորհիք ասիկա։ Անհաւատ ազգը աշակերտներուն ըսաւ, դպիրներուն ըսաւ, ժողովուրդին ըսաւ, հօրը ըսաւ։ Որո՞ւն կը խորհիք կրնայ ըլլալ ըսած ըլլայ, թերեւս ամէնուն ալ ըսաւ։ Բոլորին ալ։ Քանի որ հաւատք չունին, հաւատք չունէին, չէ՞։ Մանաւանդ երբ որ հայրը, որ desperate է, յուսահատ է, յուսալքուած է, եւ գլուխը պատէ պատ կը զարնէ կոր, ինչ բժիշկներու տարած է, ով գիտէ, չէ գրուած հոստեղը, որքան դրամ թափած է, Յիսուսի մասին լսած է նէ, Յիսուս չի կայ նէ, աշակերտները կան։ Կրնայ ըլլալ իմացած է, որ աշակերտներն ալ դեւեր հանելու ատ կարողութիւնը ունին, անոր համար բերաւ։ Դպիրներն ալ կան։ Աս բոլորով միասին հաւատքի պակասը կը տեսնենք հոս։ Եւ գիտէք, Յիսուս քանի անգամներ աշակերտներուն ըսաւ. «Հաւատք չունիք»։ Առաջինը փոթորիկի ատեն, երբ որ ինքը պառկած էր, արթնցուցին իրեն, թերահաւատ ըսաւ. «Հաւատք չունիք, ատքան կասկածոտ էք»։ Մէկ անգամ Յիսուս, երբ որ Պետրոսը ջուրին վրայ կը քալէր կոր, երբ որ ընկղմեցաւ փոթորիկին նայելով, Յիսուս ըսաւ. «Թերահաւատ, հաւատք չունիս»։ Յետոյ մէկ անգամ ալ աշակերտները տեղ մը պիտի երթային, մոռցանք հաց առնելու ըսին։ Յիսուս լսեց խօսածնին, ըսաւ որ իրենց. «Հաւատք չունիք», ըսաւ, «մոռցաք որ ես 5000-ը կերակրեցի, 4000-ը կերակրեցի»։ Հաւատք։ Ուրեմն այսօր Յիսուս իմ եւ քու հաւատքդ եթէ քննէ, 1-էն 10-ի վրայ նիշ պիտի տայ, ո՞ւր է իմ հաւատքս։ Հիմա երբ որ ամէն բաներնիս լաւ է կեանքի մէջ, նորմալ կ'ընթանայ, դժուարութիւն մը չունինք, հաւատքնիս 10-ը 10-ի վրայ է, չէ՞։ Կ'երգենք մեր ամենաշատ սիրած երգերը, կը փառաբանենք Տէրը, օդը արեւոտ է, պայծառ է, ամէն բանս լաւ կ'ընթանայ, շատ դիւրին է հաւատացեալ ըլլալը։ Բայց երբ որ մէկ հատ ուրտեղէն գալիք չես գիտնար, ասանկ ապտակ մը կ'ուտես կամ վիճակի մը առջեւ կը գտնուիս անակնկալ, ինչպէս որ փոթորիկը եղաւ աշակերտներուն, այն ատեն Յիսուս ինծի նայի նէ պիտի ըսէ. «Հաւատքդ ո՞ւր է, որքա՞ն հաւատք ունիս»։ Ուրեմն այս անհաւատ եւ կասկածոտ զաւակս, կ'ըսէ Յիսուս, երկմիտ, յուսահատ, վախկոտ, թերահաւատ, անապահով, անանկ կ'ըսէ քեզի։ Յիսուս ատպէս քեզի կը նկարագրէ. վախկոտ ես, կասկածոտ ես, չես վստահիր, կը մտատանջուիս, կամ կ'ըսէ իմ քաջ, ինքզինքը Տէրոջմով զօրացնող, Աստուծոյ վստահող, քաջասիրտ, հաստատ, յանձնուած, նուիրուած զաւակս կ'ըսէ, իմ հաւատքիս նայի նէ։ Մինչեւ ե՞րբ, կ'ըսէ, պիտի համբերեմ։ Արդեօք Տէրն ալ ինծի կ'ըսէ, մինչեւ ե՞րբ քեզի պիտի համբերեմ, զաւակս։ Քեզի փորձութիւններ կու տամ կոր կեանքի մէջ։ Գիտէք, կեանքի ամէն փորձութիւնները Տէրոջը ձեռքերէն եկած մեզի բաներ են, գրաւորներ են, քննութիւններ են։ Եւ մէկ քննութիւնը անցնես նէ չի վերջանար։ Քիչ մը շունչ կ'առնես, յաջորդը կու գայ։ Չսպասած ատենդ կու գայ, երբ որ կու գայ, եւ դուն նորէն կը ձախողիս, Աստուած կ'ըսէ որ, չէ՞ որ քեզի երէկ սորվեցուցի, չէ՞ որ դուն երէկ սորվեցար որ պէտք է ինծի հաւատաս, վստահիս, ինչի՞ եղաւ, հիմա ի՞նչ եղաւ։ Անոր համար Յիսուս ձեւով մը, ասանկ, կսկիծով կամ ցաւով կ'արտայայտէ, ով անհաւատ եւ խոտորեալ ազգ կ'ըսէ Մատթէոսի մէջ։ Խոտորեալ, այսինքն իր ուղղութենէն, գիծէն շեղած, շեղած, ուղղութիւնը շիտակ առնողը շեղեցաւ, ճամբան փոխեց, այսինքն դասալիք եղաւ կամ Աստուծոյ կռնակ դարձուց, կրնայ ըլլալ։ Գիտէք, մարդիկ կան որ, երբ որ նեղութիւնները շատնան նէ, Աստուծմէ կը նեղուին, կռնակ կը դարձնեն, չէ՞ պատահած, կը դառնանան Աստուծոյ հանդէպ, ինչո՞ւ ինծի կ'ըսեն, չէ՞։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ. «Մինչեւ ե՞րբ ձեզի պիտի համբերեմ, խոտորեալ ազգ»։ Եւ 19-րդ համարը, Էմմա, հաճիս կարդա։ Զանիկա բերին իրեն։ Երբ տղան տեսաւ Յիսուսը, շուտ մը չար ոգին ցնցեց զանիկա, որ գետին ինկաւ, թաւալեցաւ ու փրփրեցաւ։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն ինծի բերէք ըսաւ, չէ՞, Յիսուս։ Երբ որ բերին, չար ոգին Յիսուսի ներկայութեան ի՞նչ եղաւ։ Աւելի կատղեցաւ։ Չար ոգիները Յիսուսի ներկայութեան կը փորձեն պայքարիլ, բայց չեն յաջողիր։ Ատոր համար թաւալեցաւ, փրփրեցաւ, գետին ինկաւ։ Հետաքրքրական է, որ ուրիշ ատեններ Յիսուս, սեպենք թէ համր ոգի ունեցողը պիտի բժշկէր նէ, ժողովուրդէն դուրս հանեց, կը յիշէ՞ք, մենք այդ հրաշքին ալ նայեցանք։ Ասի ամէն բազմութիւն կայ, աշակերտ կայ, դպիր կայ, ամէնուն առջեւ, բոլորին աչքի առջեւ բան է, այսինքն, բացայայտ հրաշք մըն է ըրածը։ Եւ 20-րդ համարը, հաճիս, տիկին Մարի։ Յիսուս հարցուց անոր հօրը ու ըսաւ. «Ո՞րչափ ատեն է որ այդ բաները եղան ատոր եղաւ»։ Անիկա ըսաւ. Ի՞նչ։ Տղայութենէն ի վեր։ Տղայութենէն ի վեր, այո։ Շնորհակալ եմ, տիկին Մարի, շնորհակալ եմ։ Okay։ Գիտէք, Յիսուս չի գիտեր աս բանը երբուընէ եղած է։ Այսինքն, Յիսուս ինչո՞ւ կը հարցնես կոր, դուն չէ՞ որ ամենագէտ ես։ Որ մարդիկը լսեն։ Թէ անանկ, թէ ալ Յիսուսի կարեկցութիւնը չենք տեսներ, որ այսինքն, կը հետաքրքրուի, որ դուն աս հիւանդութիւնը քանի տարի է ունիս։ Կ'ուզէ, որ դուն ալ արտայայտուիս։ Եւ այդպէսով իր, ասանկ, անձնական, personal Աստուած ըլլալը, այսինքն մարդու բանին կ'իջնայ, մակարդակին կ'իջնայ, սիրով, գութով, թախանձանքով հետը կը խօսի եւ պատասխանը ի՞նչ է, տղայութենէն ի վեր։ Արդէն տղայ մը բերին իրեն, կ'ըսէ կոր, իմ տղաս, կ'ըսէ կոր, իմ որդիս, հիմա արդեօք տղան պատանի՞ էր, տղայութենէն ի վեր, այսինքն ի ծնէ՞ էր, այսինքն գոնէ 10 տարուայ պատմութիւն կը խօսինք կոր մենք հոս, մանկութենէն ի վեր, պզտիկութենէն ի վեր, ջուրի մէջ կը նետէ, այսինքն կրակի մէջ կը նետէ, կը փրփրի, կը թաւալի, գետինները կը տապլտկի, կը տանջուի, ասանկ, ոգին բռնած է իրեն։ Տղայութենէն ի վեր։ Գիտէք, ասիկա մեզի ինչ մտածել կու տայ, քոյրեր։ Մենք որ մայրեր ենք, մենք զաւակներ ունինք, թոռնիկներ ունինք։ Եւ այո, փառք Աստուծոյ, մեր թոռնիկները ոգիներով բռնուած չեն, մեր զաւակները, բայց վիճակներ կայ, որ իրենց հոգեկանը կը բռնէ։ Մանկութենէն ի վեր։ Եւ մենք որքան պատրաստ ենք ատիկա Յիսուսի բերելու։ Աս մարդը Յիսուսի բերաւ։ Ուրեմն այսօր զաւակդ, թոռնիկդ, ծոռդ Յիսուսի տար։ Չես գիտեր դուն ատոր ներքին ինչ հոգեվիճակներ ունի ատ զաւակդ, ատ երեխադ, որ սատանան կը բռնէ կոր։ Եւ միայն Յիսուս է, որ կրնայ ազատագրել։ Եւ ձեւով մը Յիսուս աս մարդուն ասանկ հարցնելով իր ուշադրութիւնը դարձուց, որ մարդը արտայայտուի։ Արդէն մարդը ամէն բան ըսած էր։ Եւ յաջորդ համարը, 21-րդ համարը, Սիլվա քոյր, եթէ կարդաս, 9:21։ Եւ շատ անգամ կրակի ու ջուրի մէջ կը նետէ ատիկա, որպէսզի կորսնցնէ, բայց եթէ կարողութիւն մը ունիս, օգնէ մեզի, խղճալով մեր վրայ։ Այո, ուրեմն նա կը շարունակէ կոր դարձեալ բոլոր մանրամասնութիւնները ըսել, կրակի մէջ կը նետէ, ջուրի մէջ, բայց յետոյ մարդուն նայեցէք համարձակութիւնը։ Եթէ կարողութիւն ունիս, մեզի օգնէ, կ'ըսէ կոր, խղճալով մեր վրայ։ Արդեօք աս մարդը չէր գիտեր Յիսուս ով է։ Ես երբեք Աստծո մօտենամ նէ կ'ըսեմ, եթէ կրնայ, կ'ըսեմ արդեօք, թերեւս ըսած եմ, կ'ըսեմ երբեմն, ով Տէր, եթէ կրնաս նէ ըրէ։ Մենք գիտենք, որ Տէրը կրնայ։ Մենք չենք ըսեր, եթէ կրնաս, մենք կ'ըսենք, հաճիս ըրէ, եթէ կը կամիս։ Բայց աս մարդուն հաւատքը շատ կար, շատ պզտիկ է, քոյրեր, շատ պզտիկ է։ Եւ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ իրեն, 22-րդ համարը, Պայծառ քոյր, Մարկոս 9։ Օ, Մատթէոս։ Հա, it's okay, okay, Սեդա քոյր կարդայ, 9:22։ Յիսուս ըսաւ անոր. «Եթէ կրնաս հաւատալ, ամէն բան կարելի է անոր, որ կը հաւատայ»։ Յաջորդ համարն ալ կարդայ։ Տղուն հայրը աղաղակեց ու արցունքով ըսաւ. «Կը հաւատամ, Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեան»։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն մարդը, եթէ ըսաւ Յիսուսի, եթէ կարողութիւն ունիս, Յիսուսն ալ եթէն եթէով պատասխանեց։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս։ Եթէ ես կարողութիւն ունիմ, հապա եթէ դուն կրնաս հաւատալ, եթէ դուն կարող ես հաւատալու, այն ատեն ամէն բան կարելի է անոր, որ կը հաւատայ։ Եւ յաճախ, քոյրեր, մենք ալ աս մարդուն պէս, փոխանակ Աստուծոյ մեծութեան վրայ կեդրոնանալու, մեր դժուարութեան վրայ կը կեդրոնանանք։ Քանի որ մարդը արդէն սկիզբը ըսեր էր տղուն մասին, նորէն կ'ըսէ որ կը փրփրի, ջուրի մէջ կը նետէ, կրակի մէջ կը նետէ, ակռաները կը կրճտէ, ամէն բան նորէն կը պատմէ կոր։ Մենք ալ անանկ չենք։ Դժուարութեան վրայ անգամ կը կեդրոնանանք եւ ամէն մանրամասնութիւնները տեսնելով, ամէն բան նկատի առնելով, ասանկ եղաւ, անանկ եղաւ, աս եղաւ, աս ըրի, ատ ըրի, ասանկ պիտի ըլլայ, ամէնէն գէշը պատկերացնելով, կու գանք փոխանակ ըսելու, ով Տէր, դուն կարող ես։ Ով Տէր, դուն ամենակարող ես։ Իմ հաւատքս տկար է։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսի, Յիսուս մեր հաւատքին չափը կը չափէ կոր։ Քու հաւատքիդ չափը շատ դիւրին է, շատ հեշտ է, երբ որ ամէն բան լաւ է։ 10 է, 10-ի վրայ, 100 կ'առնես, բարենիշ կ'առնես, յուշ գովելի։ Բայց երբ որ մէկ անգամ այն դժուարութեան մէջ ես, այն ատեն հաւատքս ո՞ւր է։ Հաւատքս ո՞ւր է։ Եւ մենք ալ Յիսուսի պէս կրնանք ըսել, արդեօք, մարդուն պէս արդեօք Յիսուսի կ'ըսենք, եթէ կրնաս։ Եթէ կ'ըսենք, այդպէս պէտք է խոստովանինք, ով Տէր, չըլլայ որ կասկածիմ քու կարողութեանը։ Դուն ամենակարող ես, բայց ես քու կամքդ չեմ գիտեր եւ կ'ուզեմ ատոր յանձնուիլ։ Մեր պայքարը, կարծեմ, Աստուծոյ կամքին հետ է։ Մենք միշտ Աստուծոյ կամքին հետ կը պայքարինք, մեր կամքը կը պարտադրենք։ Հիմա այդ բաները, որ յստակօրէն Սուրբ Գիրքը Աստուծոյ կամքին համեմատ է, շատ համարձակ կրնանք աղօթել եւ խնդրել իրմէ։ Բայց բաներ կայ, որ եթէ սեպենք, թէ առողջութիւն կ'ուզեմ կոր, պայման չէ, որ ամէն հիւանդ բժշկուի։ Այն ատեն մէկը պէտք չէ մեռնի, չէ՞։ Մէկը պէտք չէ մեռնի։ Աստուած շատերուն կը կամենայ բժշկել, շատերուն ալ կը կամենայ քովը առնել, ինչ որ իր կամքն է։ Բայց այդ բաները, որ իր կամքին համեմատ են եւ մենք գիտենք, խնդրեցէք եւ պիտի տրուի ձեզի։ Անոր վրայ 100-էն 1000 վստահութիւն ունինք։ Ուրեմն ես ալ աս մարդուն պէս, ճիշդ հիմա, ամէն մէկս, մենք ինքնիս իր կօշիկներուն մէջ դնենք եւ ըսենք, ինչ կեանքի անկարելիութիւն կը դիմագրաւես որ հիմա։ Ինչ վիճակի մը առջեւ ես, որ անկարելի է քեզի համար ասիկա լուծուի։ Անկարելի է աս հանգոյցը քակուի, քանի անգամ փորձեցիր դուն, մարդ ալ կանչեցիր։ Ինչպէս որ աս հայրը աշակերտներուն բերաւ, բան մը չըրին։ Դպիրները հոն են, բան մը չըրին։ Ժողովուրդը հոն է, բան մը չըլլար կոր։ Ուրեմն մենք ալ մեր դժուարութիւններու ատեն, շատ ատեն, քոյրեր, դպիր կայ, աշակերտ կայ, ժողովուրդ կայ, այսինքն մեզի յատուկ։ Ատիկա կրնայ քոյրդ ըլլալ, եղբայրդ ըլլալ, ամուսինդ ըլլալ, զաւակդ ըլլալ, կը դիմես, կը դիմես, կը դիմես, կը դիմես, կը դիմես, տեղ մը չես հասնիր։ Եւ ճիշդ անկարելիութիւնը աս մարդուն իրեն բերաւ մինչեւ Յիսուսի ոտքերուն։ Եւ անշուշտ մարդը պատասխանեց, եւ ինչ ըսաւ, 20-րդ համարը, Սեդա, կը կարդաս, 9:23։ Տղուն հայրը աղաղակեց ու արցունքով ըսաւ. «Կը հաւատամ, Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս»։ Շենք, շնորհակալ եմ։ Կը հաւատամ, Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս։ Հիմա աս երկուքը քիչ մը հակասական է։ Կը հաւատամ, անհաւատ եմ։ It's a paradox։ Այսինքն հակասական երկու պատկեր է։ Կը հաւատամ, բայց անհաւատ եմ, օգնէ։ Գիտէք, ասի խոնարհութիւն կը պահանջէ։ Խոնարհութիւն կը պահանջէ։ Ուրեմն, քոյրեր, մենք ալ երբ որ Տէրոջը կու գանք մեր անկարելի վիճակներուն առջեւ, ըսենք որ ով Տէր, ներէ ինծի, չեմ կրնար վստահիլ քեզի։ Ներէ ինծի, խոստովանինք, որպէսզի քակուինք։ Աս մարդուն աս աղօթքն էր, որ դուռը բացաւ։ Երբ որ ըսաւ, «Կը հաւատամ, ով Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս», եւ աս հակասութիւնը կը տեսնենք, այսինքն հաւատք ունիմ, բայց քիչ է հաւատքս, տկար է հաւատքս։ 1-էն 10-ի վրայ 1 է թերեւս, 2 է, 10 չէ որ, ով, շատ ինքնավստահ ըլլամ, որ ասիկա եղած է արդէն։ Ուրեմն մարդուն աս խոնարհութիւնը կը տեսնենք եւ անշուշտ արցունքով, մարդը արցունքով կ'ըսէ, աղաղակեց։ Արցունք կ'ուզէ Աստուած երբեմն մեր աչքերուն մէջը։ Աստուած երբեմն, քոյրեր, մասնաւոր դժուարութիւններ կ'արտօնէ մեր կեանքի մէջ, որ մեր սիրտին վրայ կ'աշխատի, չէ՞, որ աս սիրտը խոնարհի, աս սիրտը ընդունի, որ ես հաւատքի մէջ տկար եմ, աս սիրտը արցունքով, ատկա ժողովուրդի առջեւ ասիկա, այսինքն մարդ է, 40-նոց, 50-նոց մարդ մըն է, իր լացը պիտի տեսնեն։ Ո՞վ կ'ուզէ ատկան ինքզինքը խայտառակել։ Դպիրներուն առջեւ, որ պիտի խօսին, աշակերտներ, ժողովուրդը ել է, պիտի երթայ ու աման տեսար մը կայ, մարդն ալ մարդ է մը կու լայ կոր։ Այսինքն, պատկերացուցէք, աս բոլոր մարդուն հոգը չէ։ Ուրեմն, քոյրեր, երբ որ մենք պայքարներ ունինք, մարդիկ ինչ պիտի ըսեն, թող ըսեն ինչ որ կ'ուզեն։ Ես Տէրոջը ոտքերուն առջեւ երթամ, լամ, պոռամ, կանչեմ, աղաղակեմ, յանձնեմ, ըսեմ, ով Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս, չեմ կրնար վստահիլ քեզի։ Կ'ուզեմ հաւատալ, Տէր։ Եւ ճիշդ աս մարդուն հոգին հոս կը տեսնենք։ Հակառակ անոր, որ այս մարդ եւ կինը ամէն օր աս վախի մէջ կ'ապրէին։ Որքան յաճախ ազատած էին տղան կրակէն, որքան յաճախ ջուրի մէջ նետուած էր հայրը թերեւս, որպէսզի ազատէ, որքան նիւթականին պարպած էին, որպէսզի աս տղուն օգնեն։ Ուրեմն, քոյրեր, հաւատքը, որ խնդրեց աս մարդը, կը հաւատամ, ըսաւ, ով Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս, հաւատքը խողովակ մըն է, որ Աստուծոյ փրկարար շնորհքը, սրբութիւնը, իր առաջնորդութիւնը եւ հոգեւոր պարգեւները կը հոսեցնէ։ Աստուծոյ շնորհքը կը հոսեցնէ, եթէ մէկը պիտի փրկուի, հաւատք պէտք է ունենայ, չէ՞։ Առանց հաւատքի չենք կրնար փրկուիլ։ Հաւատա Տէր Յիսուս Քրիստոսի եւ պիտի փրկուիս։ Հաւատքը խողովակ է, որ մեզի փրկութիւն կու տայ։ Սրբութեան կեանքի կ'առաջնորդէ։ Մեր առաջնորդութիւններ կու տայ մեզի, ուղղութիւն կու տայ կեանքի մէջ, այդ հաւատքն է, եւ հոգեւոր պարգեւները կը հոսեցնէ։ Հաւատքը եթէ կայ։ Եթէ հաւատք չի կայ, խողովակը կը գոցէ։ Անհաւատութիւնը այդ բոլոր խողովակները կը գոցէ։ Եւ սատանան ալ այնպիսի վիճակներու մէջ մեզի կրնայ դնել, Աստուծոյ արտօնութեամբ, որպէսզի այդ հաւատքի խողովակը գոցուի։ Ինչպէս որ Յոբին ըրաւ, չէ՞ որ գնաց սատանան Աստուծմէ հրաման առաւ, ընեմ ըսաւ։ Նայէ, սա պարապի քեզի բան կ'ընէ կոր, կը պաշտէ կոր։ Անշուշտ ըսաւ, իրեն օրհներ ես ընտանիք, արտեր, դաշտեր, կենդանիներ, հարստութիւն, առողջութիւն, մէկ-մէկ առ նայեմ ինչ կ'ըլլայ, օքէյ, ըսաւ Աստուած, առ։ Ուրեմն, Յոբը ինքն ալ հաւատքը խախտեցաւ, ելեւէջներէ անցաւ, մինչեւ որ վերջաւորութեան ըսաւ, որ հիմա իմ աչքովս կը տեսնեմ, քեզի ականջի լուրով գիտէի, հիմա իմ աչքերս կը տեսնեն քեզի, ըսաւ, եւ անկէց ետք են, որ Աստուած իր աղօթքները պատասխանեց։ Ուրեմն, աս 20-րդ համարի մէջը այս մարդը եկաւ այն տեղը, որ Յիսուս իրեն ուզեց բերել։ Ուրեմն, քոյրս, Աստուած ալ ինծի եւ քեզի կ'ուզէ, որ մեզի այն տեղը բերել, որպէսզի ես իրական հաւատամ։ Անոր համար երբեմն հարցը չի լուծուիր, կ'երկարի, քանի որ քու սրտիդ մէջը դուն կը պայքարիս կոր առանց կենալու։ Ով Տէր, զաւակս, ով Տէր, թոռնիկս, մանաւանդ աս չար օրերուն մէջ, գիտէք, եւ վաղն ալ աս չար սատանային տօնն է։ Որքան պէտք է աղօթենք մեր զաւակներուն, թոռնիկներուն համար, դպրոցներէն, մետիայէն, ամէն տեղէն ազդեցութեան տակ են։ Չարը ամէն ձեւով կ'ուզէ իրենց կլանել։ Մենք բան չենք կրնար ընել, միայն պիտի աղօթենք, բայց ըսենք, ով Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս։ Ուրեմն, այսօր ես ալ, դուն ալ, աս մարդուն պէս խոստովանի կ'ըսէր, ով Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս։ Անհաւատ եմ։ Անդրադառնանք, որ անհաւատ ենք, քոյրեր։ Մենք մեզի հաւատացեալ չի խորհինք միշտ։ Այո, փրկուած ենք, այդ հաւատքը ունենք, բայց կեանքի թնճուկներու մէջ անհաւատ ենք երբեմն։ Եւ Աստուած կ'ատէ անհաւատութիւնը։ Անհաւատութեան երեսէն անապատի մէջը փռուեցան, գետինը ինկան։ Աստուծոյ չի հաւատացին, միթէ Աստուծոյ ձեռքը կարող է ըսին։ Ասքան ժողովուրդի միս ուզեցին, հաց ուզեցին, ջուր ուզեցին, կարող է ըսին։ Անոր համար Աստուած ըսաւ, չէք հաւատար։ Դուք անապատը պիտի փռուիք, պիտի մեռնիք, ձեր յաջորդ սերունդը պիտի անցնի, ըսաւ, Քանանու երկիրը։ 24-րդ համար, sure, 9:24, Սիլվիա։ 24, yeah, 24. No, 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 no. Read that. No, no, seriously. When Jesus saw that a crowd was running into the scene, he rebuked the impure spirit. "You deaf and mute spirit," he said, "I command you, come out of him and never enter him again." Շնորհակալ եմ։ Յիսուս տեսաւ, որ ժողովուրդը մեմնա վրան կը դիզուի կոր։ Ու կան կոր, հետաքրքիր են։ Ժողովուրդը, աշակերտները, դպիրները վրան կը դիզուին կոր։ Հիմա հոս է, որ Յիսուս հրաշքը կ'ընէ։ Մինչեւ հոս հրաշք չի եղած, քանի տղան նորէն թաւալեցաւ, ինկաւ, գետինները տապլտկեցաւ։ Ինչո՞ւ հոս սկսաւ հրաշքը։ Հայրը ըսաւ, կը հաւատամ, Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս, խոստովանեցաւ։ Եւ Յիսուս հրամայեց, համր ոգի, համր ու խուլ ոգի։ Երեւակայեցէք, որ աս տղան չէ կրցած ա խօսիլ, չէ կրցած ա լսել։ Երկուքը մէկ է։ Ծնողքին ձայնը չէ լսած։ Ինչպէս պիտի իրեն զգուշացնեն, որ չի լսեր։ Անշուշտ ինքզինքը խենթութիւններ պիտի ընէ։ Ելիր եւ մեմնա չի մտնես։ Յիսուս երբ որ կը նորոգէ, կատարեալ կ'ընէ։ Անգամ նա մի մտներ, անգամ նա մի մտներ։ Եւ 25-րդ համարը, Ժակլին, դուն կարդա, 9:25։ Ոգին։ Ոգին կանչելով սաստիկ ցնցեց զանիկա ու ելաւ, եւ տղան մեռելէ պէս եղաւ, այնպէս որ շատեր ըսին թէ՝ «Մեռաւ»։ Հաջորդ համարն ալ կարդա։ Իսկ Յիսուս անոր ձեռքէն բռնելով վերցուց զանիկա։ Ան ալ կայնեցաւ։ Շնորհակալ եմ։ Okay։ Ուրեմն, երբ որ Յիսուս հրամայեց, ոգին, չար ոգին, որ մէջն է, կանչուըռտելով, ցնցեց, գետին ինկացուց, մեռելի պէս եղաւ։ Ահա, ժողովուրդը ըսաւ, տեսա՞ր, ո՞ւր է ասոր զօրութիւնը, մարդը մեռաւ, չոճուխը մեռաւ։ Ձեռքէն գնաց մարդուն, ատի ըսին, բայց Յիսուս ձեռքէն բռնեց։ Նորէն կը տեսնենք personal God, անձնական, հպաւ, ձեռքը բռնեց, ինչպէս Պետրոսին զոքանչին ձեռքը բռնեց Յիսուս։ Աս տղուն ձեռքը բռնեց եւ ելաւ եւ կայնեցաւ։ Արդէն երբ որ կայնեցաւ, ըսել է որ նորոգուեցաւ, բժշկուեցաւ եւ փրկուեցաւ։ Հիմա վերջին բաժինը Մատթէոսէն կ'ուզեմ որ կարդանք, Պայծառ քոյր, Մատթէոս 17, 18-էն 20 հաճիս կարդա։ 17։ Այո, 18-էն 20։ Այն ատեն աշակերտները առանձին Յիսուսին քով երթալով ըսին. «Մենք ինչո՞ւ չկրցանք հանել»։ Յիսուս ըսաւ. «Ձեր թերահաւատութեանը համար, քանզի ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, եթէ մանանեղի հատի չափ հաւատք ունենաք, այս լերան ըսէք. "Ասկէ անդին փոխադրուէ", պիտի փոխադրուի ու բան մը անհնարին պիտի չըլլայ ձեզի։ Սակայն այս տեսակը ուրիշ բանով չ'ելլեր, բայց միայն աղօթքով ու ծոմապահութեամբ»։ Շնորհակալ եմ։ Հիմա աշակերտները զատեն։ Մարկոսի մէջ կ'ըսէ որ, ու երբ ինք տուն մտաւ, չենք գիտեր որուն տունը մտաւ, աշակերտներն ալ հետը մտան, հիմա private է, ժողովուրդ չկայ, դպիրները չկան, հայրը եւ ատ տղան չկան, միայն աշակերտները Յիսուսի հետ են։ Աշակերտները Յիսուսի քիչ մը բանով ասանկ, ցաւով թերեւս ըսին որ՝ «Տէր, մենք ինչո՞ւ չի կրցանք ասի ընել»։ Գիտէք, մենք ալ երբեմն կը ձախողինք։ Մենք ալ ատ առաքելութիւնը, որ Աստուած մեզի կու տայ, կը ձախողինք, ինչպէս որ աս աշակերտները ձախողեցան։ Հաւանաբար, ասի եզրակացութիւն է, կրնայ ըլլալ որ, հիմա ասի Մարկոս 9-րդ գլխու մէջ կը պատահի։ Մարկոս 6-րդ գլուխն էր, որ Յիսուս իրենց հրամայեց, որ գացէք, ձեզի իշխանութիւն կու տամ չար պիղծ ոգիներու վրայ։ Իրենք այդօ եկան ըսին. «Տէր, պիղծ ոգիները մեզի հնազանդեցան»։ Թերեւս վրանին ինքնավստահութիւն մը եկաւ։ Ըսին որ՝ «Վաու, աս ինչ բան է, Աստուած մեզի աս զօրութիւնը տուաւ», ուրեմն շատ ասանկ ապահով զգացին եւ աղօթքի ժամանակ չի տուին։ Իրենք ի՞նչ կ'ընէին որ Յիսուս լեռը եղած ատենը։ Չենք գիտեր, չէին աղօթեր որ, չէ, աշակերտները, ինը հատը չէին աղօթեր որ։ Յիսուս վերը կ'աղօթէ որ։ Յիսուս կ'աղօթէ որ Աստծոյ հետ, քանի որ Յիսուս Աստուած ըլլալով, Հօրմէ կախեալ ըլլալու այդ արտայայտութիւնը մեզի կու տայ որ։ Եւ կ'աղօթէ, որպէսզի գիտնայ որ Աստուած իրեն ինչ ուղղութիւն պիտի տայ։ Վստահ որ Տէրը, Աստուած յայտնած էր իրեն որ իջնաս նէ աս բանը կայ։ Բայց աշակերտները, քանի որ վրանին ինքնավստահ հոգի մը եղաւ, մենք արդէն քանի անգամ ըրեր ենք, ասա կ'ընենք։ Գիտէք, մենք ալ երբեմն կ'ընենք։ Երբ որ կեանքի փորձառութիւններէն կ'անցնինք եւ յաղթական դուրս կ'ելլենք, ասանկ ինքնավստահութիւն մը կու գայ վրանիս, կ'ըսենք որ «I've got this», կ'ըսեն նէ անգլերէնով։ Ասի կրնամ ընել, բան մը չի կայ, ասոր տակէն դիւրին է ելլելը։ Ճիշդ ասի բանի նմանեցաւ։ Յեսու ժողովուրդը Երիքովը փլեցին, ամէն ատ մեծ քաղաքը գրաւեցին, պճլիկ քաղաք մը չի կրցան գրաւել։ Ինչո՞ւ։ Ինքնավստահ եղան։ Աստծոյ չի հարցուցին, բանակին մէջ մեղք կար։ Ուրեմն, քոյրեր, ասի մեզի աս դասը կու տայ։ Յիսուս երբ որ իրենց ըսաւ, հաւատք չունէիք, եթէ մանանեխի հատի չափ հաւատք ունենաք, ըսաւ։ Հիմա մանանեխի հատը ամենէն պզտիկ հատիկն է որ կայ, seed-երը որ կան, ամենէն փոքրն է ատիկա։ Այսինքն, եւ լերան ըսէ որ տեղափոխուիր։ Հիմա անշուշտ բառացիօրէն չէ ասիկա, պատկերալից լեզու մըն է որ Յիսուս գործածեց։ Այսինքն, կաթիլ մը աւազի չափ հաւատք ունենաս նէ, լեռ կրնաս տեղափոխել։ Լեռը քեզի համար ի՞նչ է այսօր, որ պէտք է տեղափոխուի։ Զաւակդ է, թոռնիկդ է, առողջութիւնդ է, նիւթականդ է, յարաբերութիւն մըն է, վիճակ մըն է, կեանքի ուղղութիւն մըն է, լեռ մըն է, անկարելիութիւն մըն է, ասոր տակէն ինչպէ՞ս պիտի ելլեմ ըսելով կը ճնշուիս կոր, հաւատք։ Հաւատք։ Եւ աս հաւատքը ունենալու համար, քոյրեր, Թերեւս անցեալին ունէիր, այսօր տկարացեր է հաւատքդ։ Աշակերտներուն պէս կ'ըլլայ որ։ Ուրեմն մենք անընդհատ Յիսուսի հետ յարաբերութեան մէջ պէտք է ըլլանք։ Եթէ Յիսուսէն սորվինք, որ միշտ Հօրը հետ աղօթքի մէջ էր, եթէ ես ալ մտներ եմ իմ ներքին սենեակս եւ աղօթք ընեմ Հօրս, որ գաղտուղ կը գտնուի, անպայման պիտի պատասխանէ։ Ուրեմն, որքա՞ն է այսօր իմ հաւատքս լեռ տեղափոխելու համար։ Ի՞նչ է քու լեռդ, որ դուն այսօր կը դիմագրաւես։ Առողջակա՞նդ է, զաւա՞կդ է, չունինք, ամէնս ալ ունինք նիւթեր։ Տէրոջը յանձնենք, քանի որ մենք իրական բան չենք կրնար ընել։ Բան մը չենք կրնար ընել, միայն Աստուած պիտի ընէ։ Ատոր համար, բայց մեր հաւատքը շատ մեծ դեր ունի հոս։ Որ ես որքան անընդհատ հաւատքով, առանց give up ընելու, առանց նահանջելու կը պայքարիմ։ Գիշեր ցորեկ պայքարիմ, աղօթքը կեանքի lifestyle եղած ալ, շնչելու պէս եղած է։ Ոչ թէ միայն, օ, այսօր ալ Սուրբ Գիրքս բացի կարդացի, օրացոյցին վրայ համար մը կար, աղօթքս ըրի, խաչս հանեցի, Հայր մերը ըսի, հաւատացեալ եմ, գոցեմ, երթամ։ Ոչ, Աստուած ասանկ կ'ուզէ ասկէ աւելի տանի մեզի, աւելի յառաջ, աւելի խորունկ հոգեւոր կեանքի, ատոր համար է որ աս կեանքի անկարելիութիւնները պիտի արտօնէ մեր կեանքին մէջ։ Ուրեմն մի քանի, ամփոփելու համար մի քանի դասեր, որ այս պատմութենէն կը սորվինք, անդադար աղօթքը մեզի կեանքի պատրաստներուն կը պատրաստէ։ Հիմա դուն երբ որ անդադար աղօթքի մէջ ես, չես գիտեր որ կէսօրէն վերջը ինչ պիտի պատահի։ Չես գիտեր վաղը ինչ պիտի պատահի։ Բայց դուն երբ որ անդադար աղօթքի մէջ ես, այդ գալիք փոթորիկը որ պիտի գայ քեզի, հաւատքդ զօրաւոր է արդէն։ Մենք ատոր պէտք ունինք, քոյրեր, անդադար աղօթքի վիճակի մէջ ըլլալու պէտք ունինք, քանի որ Յիսուս լեռը աղօթքի մէջ էր, որ սատանային ուժերուն դէմ պայքարի։ Մենք չենք կրնար սատանային ուժերուն դէմ պայքարիլ։ Շատ զօրաւոր է եւ շատ անկիրթ է։ Կու գայ, վռնտես նէ պատուհանէն կը մտնէ, պատուհանը գոցես նէ, ծակ մը կը գտնէ, կը մտնէ, դուն չես գիտեր որ ծակէն պիտի մտնէ, ինչ պիտի բերէ քու վրադ, բայց աղօթքով արթուն պիտի կենանք միշտ։ Միշտ, միշտ, միշտ։ Յիսուսէն ասի կը սորվինք։ Կրնաս որպէս Աստուծոյ զաւակ, երկրորդ դասը ասի, իշխանութիւն ունենալ, ինչպէս որ Յիսուս տուաւ աշակերտներուն, իշխանութիւն կու տամ ձեզի սա բոլոր դեւերուն վրայ, բայց ձախողութիւն մը քեզի ատիկա ետ կը տանի։ Քանի եթէ յարաբերութիւնդ այդ աղօթքի միշտ բաց չէ, քիչ մը թուլցած ես, ասանկ մը քնանալու պէս, այդ 10 կոյսերը որ քնացան, փեսան ուշացաւ նէ, անանկ երբ որ ըլլայ, երբ որ վիճակը կու գայ, դուն արդէն կը ձախողիս։ Աշակերտներուն պէս, առաջուայ յաջողութիւններդ վստահելով ինքզինքիդ կը վստահիս։ Ուրեմն աս երկրորդ դասն է որ կը սորվինք։ Երրորդը, Յիսուսի կարողութեան երբեք մի կասկածիր։ Եւ Յիսուսի աշակերտներուն կեանքին նայելով մի գայթակղիր։ Մարդիկ եթէ մեր կեանքին նային նէ, պիտի ըսեն որ ասի Յիսուսի աշակերտ է, ասի Յիսուսի հետեւորդ է, հապա կեանքին նայիր, ինչպէս աս վիճակներու մէջը տակէն չելաւ, ինչպէս աս սխալները ըրաւ։ Յիսուսի աշակերտներն ալ նոյն սխալները ըրին, բայց աս մարդը չնայեցաւ անոնց, Յիսուսի եկաւ։ Դուն ալ մի նայիր ուրիշին սխալին։ Յիսուսի հետեւորդները նոյնիսկ սխալներ պիտի ունենան, բայց մեր Տէրը անսխալական է։ Իրեն նայինք։ Եւ բժշկութիւնը միշտ ալ դիւրին պիտի չըլլայ։ Պատասխան մը հարցի մը միշտ ալ դիւրին պիտի չըլլայ։ Ինչպէս որ աս պարագային Յիսուս հրամայեց, թէ տղան կը տապալտկի, որ գետին ինկաւ, մեռելի պէս եղաւ։ Երբեմն դիւրին պիտի չըլլայ, բայց եւ այնպէս, կամ անմիջական պիտի չըլլայ, բայց մեր հաւատքի մէջ հաստատ կենանք։ Թերեւս աս հայրը այդ տղուն տապալտկած վիճակը, գետին ինկած, մեռելի պէս երբ որ տեսաւ, մտքի մէջէն ըսաւ, որ հիմա աղօթեցի, օգնէ իմ անհաւատութեանս, ո՞ւր է։ Գիտէք, մենք շատ արագ, արագ, արագ եզրակացութեան կու գանք։ Ուրեմն այսօր, քոյրեր, Աստուած թող առաջ իմ հաւատքս նորոգէ, որպէսզի ըսեմ ես ալ աս մարդուն պէս. «Տէր, օգնէ իմ անհաւատութեանս»։ Եւ աղօթքով, աղօթքով լեռ տեղափոխելու այդ հաւատքը ունենանք։ Քանի որ երբ որ Յիսուս ըսաւ, աս տեսակին միայն աղօթքով կ'ելլէ։ Այսինքն, բժիշկը պիտի չհանէ, քոյրդ պիտի չընէ, հայրդ պիտի չընէ, մայրդ պիտի չընէ, զաւակդ պիտի չընէ, մօտիկդ պիտի չընէ, Տէրը պիտի ընէ միայն։ Կը վստահինք մենք իրեն։ Ամէն։ Աստուած օրհնէ եւ մեզի ալ հաւատքի մէջ զօրացնէ։ Ամէն։